To rzeczy, więc dzisiaj mamy urodziny Karola Marksa i w związku z tym postanowiłem urządzić kącik poetycki, bazując na tej oto książce Polska poezja rewolucyjna 1878-1945, wybór pod redakcją Stefana Klonowskiego. Więc mamy tutaj na samym końcu indeks rzeczowy, a także indeks osobowy i w związku z tym indeksem osobowym możemy sobie zajrzeć, gdzie ten Marks się pojawia. Więc Marks pojawia się na kilku różnych stronach, nie wiem, czy to widać, więc są tutaj dwa wiersze, gdzie Marks się pojawia. Więc najpierw przeczytam tutaj notę biograficzną dotyczącą pewnego autora, pewnego wiersza na temat Karola Marksa. Nota biograficzna, no ja o tym poecie nigdy nie słyszałem, a wy zapewne również. Józef Cohen, 1905-1933, a więc bardzo młody człowiek, żył lat 28. Przedwcześnie zmarły literacko uzdolniony członek Związku Młodzieży Komunistycznej. Jako 16-letni chłopiec zostaje aresztowany i osadzony w roku 1921 w warszawskim arsenale. Widzicie, to jest druga Rzeczpospolita. 16-letni chłopcy są tutaj, trafiają do więzienia. Jest autorem wielu piosenek, m.in. o profesorze Rudniańskim. Właśnie żyli sobie Marx i Engels, i to będę wam czytał, oraz satyrycznej trawestacji Buta w butonierce Bruno na Jasieńskiego. W latach 1925-30 przebywa we Francji, o coś mi to przypomina, gdzie się doktoryzuje, pisze pracę doktorską o Jaurèsie i czynnie współpracuje z francuską partią komunistyczną. Mimo ciężkiej choroby wraca do kraju do pracy rewolucyjnej. Areszt w 1933 roku i półroczne więzienie znacznie pogarszają stan jego zdrowia. Opanowany manią prześladowczą wykorzystuje chwilę nieuwagi swych najbliższych i popełnia samobójstwo, wyskakując z okna, porównaj niżej, bla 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 bla. Dobra, więc to jest Józef Cohen i będziemy czytać jego wiersz Żyli sobie Marx i Engels. Żyli sobie Marx i Engels, bardzo starzy obydwoje. Marx kaszlący był i słaby, Engels skurczył się we dwoje. Żyli razem długie lata i głosili hasła swoje. O tych hasłach bym powiedział, lecz w tym bieda, że się boję. Tra la la, mistrz Rudniański kodeks zna. Tra la la, bo on tęgą głowę ma. Tra la la, mistrz Rudniański to nie fryc. Może gadać 3 godziny i nie powie nic. Marx żył aż do samej śmierci, Engels Marxa naśladował. Znam ich życie doskonale, bom tę sprawę przestudiował. Żyli górnie, żyli chmurnie, mężnie znosząc trud i znoje. O ich życiu bym powiedział, lecz w tym bieda, że się boję. Tra la la i tak dalej. Napisali dzieła liczne, kapitalne, no i kwita. Co w tych dziełach napisane, ten się dowie, kto przeczyta. Dzieła są to epokowe, z dzieł tryskają wiedzy zdroje. O tych dziełach bym powiedział, lecz w tym bieda, że się boję. Tra la la. Więc to był wiersz Józefa Cohena, Żyli sobie Marx i Engels. Ale Marx pojawia się także w innym tutaj wierszu, który też przeczytam. Właściwie jest to piosenka, którą na pewno znacie. Więc widzicie, ta książka ma prawie 800 stron, no nie zaznaczyłem sobie, gdzie to jest, no ale dzięki temu indeksowi szybko to znajdę. Gdzie to jest? A może nie tak szybko wcale. Może nie tak szybko, ale no... A może jednak szybko. Więc na pewno znacie tą pieśń, zwłaszcza, że tą pieśń, no jest to wiersz i pieśń równocześnie, no ja to sobie śpiewałem kilka dni temu, choć może troszkę nieudolnie, teraz postawię się lepiej. Więc pierwsza zwrotka nie jest o Marksie, druga też, trzecia też, ale czwarta jest o Marksie. I dlatego przeczytamy całość. Na barykady ludu roboczy, czerwony sztandar do góry wznieś. Śmiało do boju, wytęż swe ramię, bo na cię czeka zwycięska cześć. Młoty w dłoń, kujmy broń, miot nie stal, czerwoną iskrę w dal, żar iskry tej tli w piersi mej. Powstań, zbóż, pobudka gra nam już, pobudka gra nam już.
Rycerze pracy, rycerze ducha, dziś nam do boju już nadszedł czas. Na barykady niech bunt wybucha, pobudka dziejów już wzywa nas. Młoty w dłoń, kujmy broń, miotnie stal, czerwoną iskrę w dal, żar iskry tej tli w piersi mej. Powstań, zbóż, pobudka gra nam już, pobudka gra nam już. Zagrzewaj, siostro, do walki brata, aby do boju odważny był, by wydarł wolność, co w ręku kata, aby dla sprawy pracował, żył. Młoty w dłoń, kujmy broń, miotnie stal, czerwoną iskrę w dal, żar iskry tej tli w piersi mej. Powstań, zbóż, pobudka gra nam już, pobudka gra nam już. I teraz czwarta zwrotka z okazji urodzin Karola Marksa. Cześć dla Salowi, Marksowi sława, precz z burżuazją, ludowi cześć. Niech do szeregów każdy z nas stawa, aby naukę ich wszędzie nieść. Młoty w dłoń i tak dalej. Dobra, jeszcze dwie zwrotki już bez refrenu. Hańba więc carom, panom naszym zdziercom, co dziś się z nędzy naigrywać śmią. Hańba więc klechom, wszystkim oszczercom, co lud tumanią i z niego drwią. I teraz będzie ostatnia zwrotka. Na barykadach sztandar powiewa, czerwone godło, wszak to nasz znak. Spieszmy się, bracia, już wróg przybywa. Wyciąga szpony, jak drapieżny patak. Młoty w dłoń, kujmy broń. Miotnie stal, czerwoną iskrę w dal. Żar iskry tej tli w piersi mej. Powstań, zbóż, pobudka gra nam już. Pobudka gra nam już. I w pojedynku z Jabłonowskim towarzysz Michał wygrał.